back to my video. Kalau kalian siapa nama aku saya Sadi and aku mau main kucing di rumah saudara. Tapi aku mau videoin ya? Iya, tuh ada Mang Emi. Hai. Jangan. Hai. How are you? Katanya I'm fine lah, ya kan. Terus siapa yang keluar, Mang? Om Malik ya? Iya. Ih, nggak ada kucingnya tuh. Ini nggak ada. Ini ampasnya. Ampas buat apa coba? Pasir. Ini pasir. Ayam panas. Keluarin dong kucingnya. Mau kucing warna apa? Ban. Jangan. Yang kecil aja ya. Nggak mau. Jadi bonun. Bulunya pada nempel. Cara Ini namanya kucing bonbon. Hai. perkenalkan Bon. Bonbon Silalahi. Usianya berapa sih? Usianya kira-kira 20 tahunan. Bohong aja. Ini dia sama kucing yang sangat kolok. Emang. Kalau berak sembarangan. Pernah cebok lagi. Ini jorok gak mandi lagi kemarin. Sama yang mau ngomong. Enak aja aku kemarin mandi ya. Yang ngomong belum mandi. Ya belum kan ini masih pagi ya Allah. Tuh. Ayolah belum menit tuh. Tuh. Iya ada bulunya. Kamu jangan nakal dong, diem. Nah, ntar aku ini mainnya. Itik. Kamu mau main sama kucing? Ayo, sini. Aku udah pernah megang. Itik. Sentil nih nakal. Bau. Hah? Bau? Bau, belum mandi tuh. Mama. Kamu lari. Kan ada aku. Tenang aja ntar aku. Kalau nakal sentil. Jangan. Kamu jangan nakal ya. Kenalin. Itu peri kecil. Hehehe, Pak. Yang tadi itu. Kecil yang turun dari bajai. Enak aja. Aku turunnya dari surga, Keles. Keles itu bukannya ini. Keles Bogor. Oh, itu Tales, Pak. Itu Tales. Tales itu kamu orangnya tales. Males. Perut aku males. Males. Ban. Yang kecil dong. Kamu mana? Kamu mau? Jadi kita nunggu ada yang diambilin lagi. Smurfenino itu yang kecil. Bon. Memang nakal. Ini namanya Jauharan. Enak aja Pak. Nama saya itu Pak. Oh, aku bukan bapak-bapak. Kamu kenal nggak sama orang tuh? Salaman apa? Kenal? Makasih Pak. Kamu kentut ya? Aku tai. Tuh lihat. Nih, Pup. enggak. Kok dia kok udah beban sih. Mang Emi. Jangan bercanda, aku cubit lagi nih. Nah, ini dari Teribel. Beautiful. Cantik. Kucingnya itu sebenarnya ada 5, cuman 1 kabur. Sebenarnya dia tuh lagi Ada mikir, 6. gue disiksa nih sama orang. Kalau gue bisa ini gue cakar lu gitu. Tuh, dia kolok, boboy sayang. Anak manja, anak lanak. Kemarin nih gini sama Mang Didin. Anak pinter, boboy ya. Besok belajar. Besok sekolah. Besok ujian kan? Udah lewat sih Pak. Udah lewat ya? Udah. Besok tinggal liburnya doang. Nanti jalan-jalan ke Ragunan deh. Lihat saudara.
Kasian nih. Nggak ada bapaknya nih. Iya. Iya. Kemana? Ada Bonbon, bapaknya anak Bonbon. Ini anaknya Bonbon. Iya. Oh. Nggak tahu ini apa ya. Iya, kamu bobo ya. Ngantuk. Si Catwoman kan udah dikasih. Iya. Kamu jangan ini ya, jangan ngompol ya. Iya. Catwoman cewek kan? Iya. Iyalah, Kamu jangan woman. ngompol. Bobo. Woman kan wanita. Bola, bobo. Bola, aku mau ambil itu dulu. Anak pintar. Kita mau ambil mainannya si siapa tuh namanya? Ini. Cat, ya. Mang Didin. Mainannya si anaknya si Bonbon mana? Yang kecil. Yang itu loh, yang suka digini-giniin. Mana? Ini. Nah. Another one. Udah dapet. Iya. Woo. Hihi. Another one. Tuh, kamu jangan mau diajak main dia. Aku bukan. Dia belum mandi. Enak aja. Emang kamu udah mandi? Belum. Nah, ayo. Mau apa? Belum kali deh. Jangan, itu bukan makanan, dia ngasih tulang-tulang bohongan. Kamu pengen ada tulang beneran, pasti ada banyak. Ikut aku yuk. Ayo, yuk. Tuh kan. Nah. Jangan dilepas. Tuh, pegang. Pengen. Jangan mau. Ya. Tuh kamu aja. Taruh diam. Aku mau ambil mainannya. Tuh kasih mainannya. Jangan, Pak. Ambilin. Bisa nari loh. Coba. Nggak ada musiknya. Tuh. Tuh. Dia berdiri. Wush. Wow, ini ngampuk deh. Nah, Bu. Kemarin beresin. Iya. Ini berapa? Ikutin. Kemarin dong Mang Didin di itu digigit jarinya. Sama siapa? Namanya si kecil, anaknya Bobon. Namanya Bin aja coba. Kan keren. Bin udah hilang. Iya, Bun. Bun, bukan. Siapa namanya? Pusi. Babon ya Allah. Babu kalian. Woi. Ya, Bu. Ayo, Bu. Don't forget to like, comment, and subscribe my YouTube channel. So bye bye.